Podcast Ruchu Autonomii Śląska. Spojrzenie z dystansu na sprawy najbliższe. Szanowni Państwo, witam w podcaście Ruchu Autonomii Śląska. Ja nazywam się Jerzy Gorzelik, a Państwa i moim gościem będzie dzisiaj Zbigniew Przybyłka. Dzień dobry. Z którym będę miał przyjemność porozmawiać o tym, jak polska prawica postrzega ruch śląski i emancypacyjne dążenia Górnoślązaków. Nasz gość jest z wykształcenia historykiem i filologiem klasycznym. No, to dzisiaj dosyć już rzadka kombinacja. Ślązakiem urodzonym w Tychach. Współautorem podcastu Szyb Kultury, w którym promowana jest kultura naszego regionu. Całego regionu, to znaczy. Całego regionu. Śląska. Czyli nie tylko górnego. Nie tylko górnego, nie tylko polskiego, niemieckiego, czeskiego, śląskiego. Całego Śląska. Doceniam rozmach. Jest osobą zaangażowaną i z tego zapewne jest znany w lokalnym środowisku w działania katowickiego oddziału Klubu Jagiellońskiego, no a również jego aktywność obejmuje publicystykę i ze względu na swoje kompetencje na tym polu także pozwoliłem sobie go dzisiaj zaprosić do naszego podcastu, ponieważ jako publicysta komentuje życie polityczne i stara się także przybliżyć w wielu swoich tekstach, które mogą Państwo znaleźć w internecie, problematykę górnośląską, nie tylko, a może nawet nie przede wszystkim tym regionalnym odbiorcom, ale nieco szerzej, także kręgom polskiej prawicy, która dzisiaj będzie się pojawiać w tym odcinku naszego podcastu regularnie jako, no, można powiedzieć, główny bohater. Zanim jednak zaczniemy naszą rozmowę, chciałbym Państwu przypomnieć, że istnieje możliwość wsparcia rozwoju naszego kanału poprzez kliknięcie przycisku subskrybuj, dodawanie komentarzy, reakcji. Mogą Państwo także przyczynić się do powstawania kolejnych odcinków naszego podcastu, korzystając z serwisu Patronite. No, przejdźmy zatem do rzeczy. Pozwolę sobie tutaj rozpocząć od cytatu z jednego z Twoich artykułów. Polska prawica wobec tożsamościowej emancypacji Górnoślązaków jest jak mały chłopiec, któremu nie podoba się rzeczywistość. Wydaje się jej, że jak zamknie oczy i zatka uszy, to problem zniknie. W efekcie ton współczesnej opowieści o Śląsku dyktuje lewica i liberałowie. No, diagnoza bardzo krytyczna i na początek chciałbym Cię zapytać o to, jakie są jej źródła, na czym ta diagnoza się opiera? No, krytyczność polega na tym, że publicystyka sprzedaje się wtedy, kiedy jest ostra, wyrazista. Więc w naszej rozmowie, mam nadzieję, będziemy mogli zniuansować te sądy. Też poczynię małe zastrzeżenie, że tutaj wśród wszystkich moich afiliacji wymieniał się także Klub Jagielloński. Chciałbym oczywiście zaznaczyć, że prezentuję swoje własne opinie, więc jeżeli ktoś chciałby tutaj się oburzać, to niech oburza się na mnie, a nie na tak czcigodne stowarzyszenie. Ten tekst powstał sprzed kilku lat. Nie pamiętam, czy to w 2021 czy 2022. To też należałoby zaznaczyć. Zapewne to była recenzja Kajś Zbigniewa Rokity. Ale powiedz mi, czy pytasz się bardziej, dlaczego taka jest krytyczna ocena prawicy, czy bardziej o to, jakie są dowody na to, że lewica i liberałowie dyktują ton debaty tożsamościowej? Obie te kwestie myślę, że zainteresują naszych widzów i słuchaczy. Więc gdybyś się wypowiedział na oba te tematy, to niewątpliwie będzie to z korzyścią dla przebiegu naszej rozmowy. Tak, no mówimy o prawicy. Oczywiście prawicę można rozumieć i ściśle politycznie, czyli osób, które pod takim sztandarem biorą udział w życiu politycznym, startują w wyborach, jak też oczywiście w pewnym wymiarze ideowym. No jeżeli chodzi o tę kwestię polityczną, no to, że te postulaty etnośląskie, takie nazwijmy, są obecnie zdominowane przez polityków orientacji liberalnej czy lewicowej, no widzimy choćby po tym, kto jest aktywnym politykiem, aktywnym w życiu parlamentarnym, czyli na przykład pan Łukasz Kochut czy pani Monika Rosa. Tutaj takim symptomatycznym przejawem tego jest na przykład symbolicznym kampania promująca
deklarowanie się jako Ślązak w spisie powszechnym, zapewne część słuchaczy i widzów pamięta te billboardy, w których Łukasz Kogut występuje z piaskami unijnymi, pani Monika Rosa z serduszkiem tęczowym. Więc to jest taka ładna egzemplifikacja tego, że nawet w takiej symbolicznej przestrzeni te postulaty etnośląskie są łączone z właśnie z postulatami, które byśmy, mówiąc oględnie czy umownie, nazwali liberalnymi i lewicowymi. Więc to taka mała przykład, mam nadzieję, że przekonujący. Nie widzę protestu. Nie przekonuje. Oczywiście, jeżeli spojrzymy na tę obecność w przestrzeni publicznej i aktywność w głównych gremiach politycznych, czyli parlamencie, czy Rzeczpospolitej Polskiej, czy w Parlamencie Europejskim, to faktycznie trudno byłoby znaleźć reprezentanta prawicy, czy prawicowych poglądów, który by podzielał te najważniejsze postulaty składające się na górnośląską agendę. No i również zgodzę się z oceną estetyki owych billboardów, czy może nie tyle ich estetyki, co pewnej symboliki, która tam była zawarta. No, obserwowałem tutaj to jako insider trochę, bo jak być może pamiętasz, ta kampania promocyjna przed spisem była koordynowana przez taki konglomerat stowarzyszeń, środowisk, postaci, przez Śląską Sztamę. I oczywiście to było wewnętrznie bardzo zróżnicowane ideowo środowisko, natomiast twarzami stali się ci, którzy oczywiście mieli z racji pełnionych funkcji i dostęp do mediów i do środków. Nie ma się temu co dziwić. Dlatego myślę, że w tej kwestii kontrowersji między nami nie będzie. No to może poszukamy dalej, może coś się znajdzie. Co do samej prawicy, przykładem takiej bierności pewnej, powiedzielibyśmy, intelektualnej, jest to, że kolejne wyniki spisu powszechnego pokazują fenomen tego, że pewna część Górnoślązaków postrzega swoją śląskość jako odrębną etniczność, czy nawet odrębną narodowość. Pewna część osób mówiących po śląsku postrzega to jako coś odrębnego od języka polskiego. Po raz pierwszy w spisie w 2002 roku, potem mamy skokowy wzrost w 2011 roku, potem spadek w 2021 roku, ale takie zjawisko występuje i w żadnym innym regionie Polski, czy to Wielkopolsce, czy Mazowszu, czy Małopolsce, takiego fenomenu nie ma, przynajmniej nie ma w sposób, który był wychwytywalny statystycznie. No i przez te ponad 20 lat, prawie blisko 30 lat, tak zwane warszawskie elity nie zaproponowały czegoś, co w jakiś sposób by ten fenomen zaadresowało. A tutaj obecnie znowu partie centrolewicowe przychylają się choćby do tego postulatu języka regionalnego. Polskie partie prawicowe żadnej propozycji nie mają, pomimo tego, że pewne nieśmiałe sygnały ze strony Polaków, Ślązaków się pojawiały, na przykład postulaty typu, dobrze, nie zgadzamy się na śląski język regionalny, bo to by stawiałoby śląszczyznę jako coś odrębnego od języka polskiego, ale nie w takim razie pojawi się jakaś ustawa o ochronie dialektów, tak? Z czego tak mogą skorzystać także użytkownicy dialektów w innych regionach Polski. Ale takich inicjatyw też nie podjęto, więc tutaj mamy dużą bierność w tym zakresie. I też pytanie, czy może to jest mądra strategia, tak? Może to jest po prostu strategia na przeczekanie. To kolejne pytanie, które chciałem ci zadać. Wyniki ostatniego spisu powszechnego są takie, że spadek jest wyraźny, więc oczywiście osoby, którym się to nie podoba, mogą mieć nadzieję, że do końca wieku problem sam się rozwiąże, tak? Gdyby co prawda wasze środowiska, powiem to w liczbie mnogiej, żeby zaznaczyć, że jest oczywiście duży pluralizm i organizacyjny, i światopoglądowy, ogłosiły sukces tego spisu powszechnego, ale jeszcze kilka takich sukcesów i rzeczywiście kwestia śląska rozwiązałaby się w ten sposób. Więc być może polska prawica rzeczywiście ma strategię na przeczekanie, że problem sam się rozwiąże. Tutaj w ostatnich tygodniach mieliśmy taki ciekawy przykład tego, związany z imbą o Radio Piekary,
Czyli o to, że Radio PKR, które już od kilkudziesięciu lat kojarzyły się z promocją śląskości, może takiej ludycznej, może takiej przaśnej nawet czasami, ale jednak śląskości, również śląszczyzny. Podobno zarzuca używanie języka śląskiego, bo po prostu stwierdziło, że struktura słuchaczy się zmienia, młodszych słuchaczy to nie interesuje. Więc to też mogło potwierdzić taką tezę, że problem sam mógłby się rozwiązać. Ale no, już nie abstrahując od jakichś argumentów etycznych, że czekanie aż się problem rozwiąże w taki sposób, wydaje mi się niegodne państwa demokratycznego. No to jest też problem taki, że tej części Górnoślązaków, która chce postrzegać swoją etniczność odrębnie, może być mniej, ale te przemiany ilościowe to jest jedna sprawa, drugą sprawą są przemiany jakościowe, czyli to, co widzimy w ostatnich kilkunastu latach, czyli wytworzenie się grupy bardzo świadomej siebie etnośląskiej inteligencji. No i to ona może być znacznie większym problemem, jeżeli będzie na przykład swoje postulaty uskuteczniać w sposób jakiś bardziej, powiedzieliśmy, zdecydowany czy radykalny, może być większym problemem niż gdyby polskie państwo, a tym samym także polska prawica, która w tym państwie od czasu do czasu jest przy władzy, w porę je zadresowało i wmontowało w system, który by jej zdaniem nie zagrażał w jakiś sposób spoistości państwa polskiego. Wydaje mi się, że tendencja ostatnich lat to raczej radykalizacja i takie utwardzenie stanowiska polskiej prawicy w kwestii śląskiej niż refleksja, która skłaniałaby do pewnego otwarcia na śląskie postulaty. To jest wniosek, który płynie z analizy dosyć prostych faktów, bo początkowo miałem co do tego wątpliwości, bo sam zauważyłeś w swoich materiałach, komentarzach, w mediach społecznościowych, także w swojej publicystyce, że w przypadku języka regionalnego nawet część śląskich parlamentarzystów PiS złagodziła swoje stanowisko, być może zresztą zawsze takie mieli, ale nawet ośmielili się je publicznie wyartykułować. Przypominam sobie także deklaracje części, niewielu być może przedstawicieli tego środowiska politycznego, że przed ostatnim spisem, że zadeklarują przynajmniej jako jedną narodowość śląską, więc to sugerowałoby rzeczywiście jakąś ewolucję w tym kierunku pewnego otwarcia na śląskie postulaty, ale przyjrzyjmy się, jak wyglądały te relacje choćby mojego Stowarzyszenia Ruch Autonomii Śląska z Polską. Przypomnę ci, że w swoim czasie Raś startował na wspólnych listach z Korwinem, Januszem Korwin-Mikke. Dokładnie. W 1997 rok zostaliśmy zaproszeni przez Unię Polityki Realnej do startu z list UPR-u w wyborach parlamentarnych. Należy także przywołać kontekst. To już nie były te złote czasy UPR-u, ale to był jeszcze wciąż UPR, w którym pojawiało się wiele osób później zasilających inne, te mainstreamowe partie polityczne. Ja pamiętam, rozmawiałem z przyszłym senatorem Rzeczypospolitej Polskiej, nie będę tutaj wskazywał ugrupowania ani nazwiska, w kwestii startu swoich koleżanek i kolegów z list Unii Polityki Realnej, więc UPR był wtedy na pewno innym UPR-em niż te późniejsze pochodne ruchu, któremu patronował Janusz Korwin-Mikke. Sam Janusz Korwin-Mikke jeszcze nie tak dawno, w 2015 roku wziął udział w Marszu na Zgodę. Przeszedł tylko część trasy, bo w jego odczuciu szliśmy za wolno, ale wystąpił także pod bramą i wypowiedział się, co być może nie korespondowało z charakterem całej sytuacji, ale wypowiedział się na temat autonomii regionów i wypowiedział się afirmatywnie, jednoznacznie poparł ideę, by regiony Rzeczypospolitej Polskiej uzyskiwały autonomię. I zresztą to środowisko kiedyś rzeczywiście nie wahało się
artykułować takiego postulatu, to nie był punkt ciężkości ich programu, natomiast rzeczywiście to było to pole, gdzie z UPR-em można się było porozumieć. Kolejny przykład, bardzo interesujący, to Stowarzyszenie Koliber. Katowicki oddział Kolibra był bardzo silnie związany z autonomistami. Część działaczy Kolibra należała także do Ruchu Autonomii Śląska. To zakończyło się w 2014 roku. Wtedy pojawiły się takie pogłoski, że prawicowe media zamierzają tutaj obnażać te środowiska, które mienią się prawicą i które są infiltrowane przez ludzi związanych z ruchem śląskim. Niejako w reakcji zarząd główny Kolibra podjął uchwałę, w której wyrażał swoje przekonanie, iż należy twardo stać na stanowisku nienaruszalności granic, integralności terytorialnej. To wyjęte z kontekstu pewnie nie brzmiałoby jakoś szokująco, ale jeżeli uwzględnimy, że to była odpowiedź na relacje między katowickim Kolibrem a Ruchem Autonomii Śląska, brzmi to już inaczej. Co więcej, i to wydaje mi się już być takim jednoznacznym sygnałem, Centralna Komisja Rewizyjna Kolibra orzekła o niezgodności celów statutowych Kolibra i Ruchu Autonomii Śląska. To jest istotne, jeżeli uwzględnimy, że wówczas w statucie Kolibra figurowała reguła, że nie można łączyć członkostwa w Kolibrze i w stowarzyszeniu, którego cele są sprzeczne z celami kolibrantów. Jaki był efekt? Wyeliminowano ze stowarzyszenia ówczesnego kierownika, prezesa katowickiego oddziału, dzisiaj doktora Norberta Slęzoka, więc myślę, że dla Kolibra była to spora strata. No i generalnie skutkiem była postępująca atrofia Kolibra na Górnym Śląsku czy w województwie śląskim. Ten oddział później został rozwiązany. Ale wskazuje na tę cezurę 2014 roku. I jeszcze jeden przykład, który pozwala sądzić, iż te relacje między polską prawicą a środowiskami górnośląskimi nie musiały być tak złe, jakimi są, a przynajmniej, że nie zawsze złe były. Sam byłem członkiem Katowickiej Ligi Republikańskiej w latach 90. i jedną ze wspólnych inicjatyw Ruchu Autonomii Śląska, a nawet niezarejestrowanego wówczas Związku Ludności Narodowości Śląskiej i Ligi Republikańskiej była pikieta pod domem Czesława Gęborskiego, byłego komendanta obozu koncentracyjnego, nie zawaham się powiedzieć polskiego, i tu dotykamy tego punktu, bolesnego punktu na styku polskiej prawicy i ruchu śląskiego, w Łambinowicach. To było udane przedsięwzięcie, bo rzeczywiście dostrzeżono problem i nawet rozpoczęto działania prawne. Ostatecznie nie skazano Gęborskiego za zbrodnie, których dopuścił się na ludności śląskiej w roku 1945, ponieważ po prostu jako człowiek sędziwy już nie dożył końca całej tej procedury. Ale łatwo zauważyć, że przełom lat 90., lata wczesne 2000, to był czas, kiedy te relacje między częścią polskiej prawicy a Ruchem Autonomii Śląska, jako tym najprężniej wówczas działającym stowarzyszeniem górnośląskim, były dosyć ożywione. Ja też pamiętam, że Ruch Autonomii Śląska był postrzegany jako prawicowe środowisko. No, nadal jest, przynajmniej ty. Ja nie ukrywam swoich prawicowych poglądów. Co prawda, kiedy wrzucasz liberałów i lewicę do jednego worka, to trochę mnie eliminujesz z tego spektrum. Natomiast liberałowie niekoniecznie muszą być lewicą. Tak? Można by się zastanawiać oczywiście nad tymi niuansami i klasyfikacjami, ale temu musielibyśmy poświęcić co najmniej 2 kolejne odcinki naszego podcastu. Natomiast rzeczywiście lata 90. to jest czas i myślę, że to była pewna reguła, jeżeli chodzi o takie ruchy emancypacyjne w państwach postkomunistycznych. Większość z nas, którzy animowaliśmy tego typu ruchy, miała poglądy prawicowe,
a centralizm i też pewną formę jednak nacjonalizmu kojarzyliśmy z lewicą. No, reżim, który był w Polsce Ludowej, był reżimem lewicowym, podobnie nie wiem, w Rumunii czy w byłej Czechosłowacji, zatem nie ma się co dziwić, nawet w takich kategoriach reaktywnych to przyciąganie bieguna prawicowego musiało być większe. Rzecz jasna, później ta sytuacja ewoluowała, mamy zmiany pokoleniowe w ruchu śląskim. Dzisiaj, jak słusznie zauważyłeś, w dużym stopniu jako twarz ruchu śląskiego funkcjonuje Łukasz Kochut, którego... W swoim czasie został nawet mianowany na lidera SiU w pewnym artykule prasowym. Tak, zatem no, z jednej strony to świadczy o tym i powinienem się z tego cieszyć, że marka Raś jest na tyle silna, że jeżeli coś jest śląskie, to jest kojarzone z Rasiem, ale nie wiem, czy Łukasz Kochut był zadowolony z tego statusu, którego doświadczył medialnie. Ale wydaje się, że proszę zobaczyć, no, Korwin-Mikke dzisiaj popiera kandydata, który jednoznacznie odrzuca wszystkie śląskie postulaty. Nawet doczekaliśmy się nowego takiego miana. Byliśmy do tej pory 5. kolumną, niemiecką z reguły, a teraz się okazuje, że jest 6. kolumna ślązakowska. To określenie niedawno padło. Zwróć uwagę, że ten kandydat, czyli Grzegorz Braun, jest przynajmniej z tych takich rozpoznawalnych medialnie jedynym, który w sposób tak wyrazisty opowiedział się przeciwko postulatom etnośląskim. Myślę, że kandydat obywatelski popierany przez PiS również na spotkaniu w Raciborzu na samym początku swojej kampanii jednoznacznie opowiedział się przeciwko uznaniu języka śląskiego, choć bardziej ustami publiczności, tak? Specyficznej publiczności. Ciekawy kazus. Tutaj Karol Nawrocki, wydaje mi się, był zaskoczony w ogóle tym pytaniem, jakoś kandydat świeżej daty. Ale zadałam sobie, ponieważ przygotowałam artykuł, który nie jestem pewien, czy w momencie emisji tego odcinka będzie już opublikowany w jednym z tygodników opinii, zadałam sobie trud sprawdzenia, czy Karol Nawrocki jakoś później wracał do tego tematu, czy raczej próbowano wyciągnąć coś od niego. No i zauważyłam, że już następnym razem, jak ktoś go pytał o tę sprawę, no to już chyba został przeszkolony po prostu przez osoby zorientowane w tym, jak realnie wygląda śląski elektorat PiS-u. I to już tam to już owijał bawełnę, tak, już unikał jednoznacznych deklaracji, starał się to topić w takim pustosłowie. Więc tutaj dostrzegłem wyraźną różnicę. No wynikająco też z tego, że prawda jest taka, że że duża część Górnoślązaków, nawet tych, którzy deklarują tożsamość narodową śląską, czy etniczną śląską, no mamy także wyborców PiS-u. No, jak sobie skonfrontujemy wyniki z PiS-u powszechnego z wynikami wyborów do parlamentu, to w tych okręgach, gdzie tych deklaracji sięga 20 czy 30%, to bynajmniej PiS nie zalicza jakiegoś drastycznego tąpnięcia poparcia. Czasami jest nawet ono wyższe. Więc jakaś część Górnoślązaków, nawet tych, którzy postrzegają odrębność etniczną od narodu polskiego, no to głosuje na PiS no, z powodu konserwatyzmu obyczajowego, być może z powodu programu socjalnego. I to działacze PiS-u wiedzą także, że nie trzeba być może tych postulatów, które dosyć wąska grupa aktywistów postuluje, czyli śląskiego języka regionalnego czy śląskiej mniejszości etnicznej. Niekoniecznie muszą to spełniać, bo to dla ich elektoratu nie jest takie istotne. No bo jakie są znaczenie praktyczne dorosłego przeciętnego Ślązaka, czy będzie miał status mniejszości etnicznej, czy śląskiego języka regionalnego. No ale wiedzą także, żeby unikać wtłoczenia w ten, przyprawienia sobie tej mody antyślązaków, którzy tam coś przeciwko Ślązakom mówią. Więc PiS, to jest wyraźnie widać, świadomie od kilku lat, na ile to jest możliwe, stara się tego tematu nie poruszać. I Karol Nawrocki, mam wrażenie, został już przeszkolony, żeby także się w to nie mieszać.
Rzeczywiście to intrygujące i to może być trafna diagnoza. No w tej sytuacji jakby to pole takiej radykalnej antyśląskości pozostawiono konfederatom. Tak, Nawet przecież nie śledziłem może aż tak na bieżąco, więc może udało się, ale wiem, że pewne śląskie stowarzyszenie próbowało polować Mentzena, żeby on się wypowiedział właśnie jakoś radykalnie przeciwko choćby śląskiemu językowi regionalnemu, ale takiej wypowiedzi nie było, przynajmniej nie przebiła się do świadomości publicznej. Wyciągnięto tylko wypowiedź posła Płaczka, tak, który jednak wypowiadał się nie jako Sławomir Mencen, tylko jako poseł Płaczek. Więc tylko na ten moment, jeżeli chodzi o te główne twarze prawicy, to Grzegorz Braun, który celuje w bardzo niszowy elektorat, bardzo wyraźnie powiedział się przeciwko tym postulatom. Czy w związku z tym uważasz, że ta niechęć między polską prawicą a ruchem śląskim nie wynika z jakichś immanentnych cech jednych i drugich, bądź jednych lub drugich, że te relacje mogłyby się ułożyć inaczej, a jeżeli mogłyby, to jakie musiałyby zostać spełnione warunki? Gdzie tu widzisz pole porozumienia i również takie kwestie, które mogą ważyć negatywnie na tych relacjach? Zaznaczę oczywiście, co myślę, że też z mojego wypowiedzi wynikało, że część Górnoślązaków jest częścią tej polskiej prawicy po prostu. Tak samo jak mówimy o ruchy śląskie, to oczywiście warto sprecyzować, że to są ruchy, środowiska, które mają pewną wizję śląskości właśnie jako odrębnej etnicznie od narodu polskiego. Są też inne środowiska, które to postrzegają inaczej. Pytasz się o te jakieś takie immanentne cechy różniące. Jeżeli chodzi o polską prawicę, to funkcjonuje ona w paradygmacie właśnie narodu etnicznego, narodu jednolitego etnicznie. Nawet tutaj znowu wracając do wypowiedzi kandydata Nawrockiego w Raciborzu, tej inaugurującej go kampanii właściwie, to było pierwsze wydarzenie po tym, jak zostało ogłoszone w Krakowie, to on tam zapytany o to spontanicznie powołał się na to, że tu w Raciborzu był Dom Polski Strzecha. To był przedwojenny ośrodek Polskiego Ruchu Narodowego w tej części Górnego Śląska. I w tej optyce choćby kwestia śląszczyzny. I jeżeli te 100-150 lat temu fakt, że miejscowa ludność posługiwała się mową postrzeganą powszechnie jako dialekt języka polskiego i przez Polaków, i przez Niemców. Jeżeli uważamy, że posługiwanie się językiem jest obiektywnym dowodem na polskość, tak? Bo w naszej części Europy zazwyczaj postrzega się narodowość głównie poprzez język, którym się posługują, to w takim razie, jeżeli tą mowę uznajemy, że nie jest już dialektem, tylko ma być osobnym językiem, bo taka jest implikacja przy okazji języka regionalnego, że nie może być ten statut ustawowy nadany dialektowi jakiegoś języka, to w optyce na przykład Karola Nawrockiego to byłaby jakby zdrada polskości Śląska, tak? Bo ten pierwotny dowód, który te 150 lat temu stanowi podłoże do rozwoju ruchu narodowego polskiego, jakby tu zostaje zakwestionowane i to zostało zakwestionowane przez samo państwo polskie. Z drugiej strony, wśród tych wszystkich środowisk, w których także funkcjonowałeś, to mamy też po prostu nacjonalizm kolabór, nacjonalizm śląski, górnośląski, zbudowany w dużej mierze w opozycji do narodowości polskiej, co jest jakby z strategii, że tak powiem, ruchu zrozumiałe, tak, bo jakby tutaj trzeba podkreślać te cechy dystynktywne, różniące Ślązaków od Polaków, czy reszty Polaków w zależności od optyki. Więc jeżeli te nasze tożsamości rozumiemy w sposób etniczny, to myślę, dla porozumienia płaszczyzny nie ma. Furtką byłaby, niezbyt wierzę, żeby taka formuła była przyjęta, byłby nacjonalizm obywatelski.
taki zresztą choćby zaraz w preambule Konstytucji naród, czy też w pierwszym punkcie, naród jest zdefiniowany jako wszyscy obywatele Rzeczypospolitej, czyli to byłby naród polski. Więc może gdyby stosunki między Ślązakami, tymi Ślązakami, którzy chcą poczuwać się godności etnicznej, a polskością były na przykład na takiej zasadzie jak między Walijczykami a Brytanią, tak, że mamy Anglików, mamy Brytyjczyków i Walijczycy Anglikami nie są, ale są Brytyjczykami, to być może to byłaby jakaś forma kompromisowa, ale raczej wydaje mi się to ładną, intelektualną konstrukcją, a w praktyce i te tendencje skrajne wśród polskich nacjonalistów, używam tego słowa przy okazji w sposób neutralny, i śląskich nacjonalistów są takie, że raczej żywią się konfrontacją, żywią się podsycaniem pewnego konfliktu. W jednym ze swoich artykułów, popraw mnie jeżeli się mylę, przedstawiłeś taką prognozę, jakby opartą na sceptycyzmie wobec długofalowego łączenia, w tych warunkach, które jakoś scharakteryzowałeś w swojej wypowiedzi, śląskości z polskością. Mówię o tym, bo paradoksalnie się z tym zgadzam. Znaczy, paradoksalnie. Zawsze oczywiście składłem nacisk na to, że narodowość jest kwestią, czy w ogóle tożsamość wiąże się z pewnymi deklaracjami, z indywidualnymi wyborami, ale nie wszystko jest równie możliwe w każdym czasie i w każdym miejscu. I jeżeli dobrze pamiętam ten fragment twojej wypowiedzi, stwierdziłeś, że tym, którzy przyjmują tę polską opowieść o świecie, ta śląskość przestaje być tak naprawdę potrzebna, że nie wypracowano takiej polskiej formuły śląskości, która mogłaby być atrakcyjna dla ludzi. No i co za tym idzie, tu być może już dopowiadam, w przyszłości, jeżeli Ślązacy będą, to jako Ślązacy poczuwający się do odrębności od Polaków. I tu jeżeli właściwie odczytuję twoje intencje, no byłaby to diagnoza w dużym stopniu zbieżna z tym, co pisał czasami krytykowany przez ciebie Szczepan Twardoch, ale nie chciałbym wkładać w twoje usta myśli, które nie zrodziły się w twojej głowie, więc gdybyś mógł się do tego odnieść. Odnosi się, jeśli dobrze pamiętam, do tekstu o Panteonie Górnośląskim, także sprzed kilku lat. I no, ten Panteon jest dosyć charakterystyczny, bo przy okazji miałbym też pozytywne rzeczy do powiedzenia na jego temat, pomimo tego, że ten akurat tekst, o którym mówisz, był krytyczny wobec tej instytucji. Ale ten Panteon jest charakterystyczny, bo upamiętniał postacie z ostatnich 100 lat, czyli wtedy, kiedy ten polski Śląsk się zmaterializował, tak, przestał być w sferze idei, a stał się rzeczywistością. Ta polska opowieść o Górnym Śląsku jest opowieścią o wracaniu, tak? O tym, że gdzieś tam w wieku XIV nastąpiło oderwanie Śląska od Polski, ale ten miejscowy lud tutaj trwał w polskości, czyli oczywiście trwał w mowie, bo uważamy, że dialog miejscowy jest językiem polskim, trwał w polskiej religii, czyli w katolicyzmie, więc jest to historia powrotu. Więc jak ten Górny Śląsk w tej historii wrócił w 1922 i w 1945, to można powiedzieć, że nastąpił koniec historii Górnego Śląska, także kiedy to się zmaterializowało. No i pytanie, jaka miałaby być ta opowieść o Górnym Śląsku w ramach polskości. Może by właśnie, co też w tym tekście zapewne czytałeś, można by widzieć to, że jakby to jest powolne rozpływanie się w polskości, coraz większa integracja. Tymczasem rzeczywiście ta opowieść podkreślająca odrębność etniczną, no to może tych osób, które będą nią zainteresowane, będzie coraz mniej, ale w samych swoich założeniach próbują utrzymać te cechy dystynktywne, choćby podkreślając, jak się da, różnice językowe, podkreślając te sporne punkty historii, coraz bardziej zamierzchłej przy okazji. Więc rzeczywiście długofalowo
istnieje możliwość, że Śląsk będzie takim samym regionem Polski jak tożsamościowo, jak Wielkopolska, jak Małopolska, jak Mazowsze. No, pytanie, czy zależy nam na ochronie ginących tożsamości, tak jak na ochronie ginących gatunków, tak? To zapewne jest za każdym razem pewien istotny światopoglądny wybór. Myślę, że tutaj oczywiście nie pierwszy wieszczem koniec śląskości, bo tutaj jest jakby już wszyscy od czasu do czasu mają takie myśli. Z pozytywnych rzeczy myślę, że warto, żeby jak najwięcej pewnych cech regionalnych przekazać także tym mieszkańcom regionu, którzy genetycznie, że tak powiem, nie są związani ze Śląskiem, więc ożywienie się języka śląskiego tak, żeby wszyscy nim mówili, nie wierzę, ale w to, że przynajmniej pewne jego elementy nacechują ten już literacki język polski, który jest na terenie Górnego Śląska, byłoby pozytywną rzeczą. Pozytywną rzeczą byłoby to, żeby choćby takie rzeczy jak strój ludowy był postrzegany jako coś dobro wspólne, tak? I żeby mieszkańcy Górnego Śląska, nawet jeżeli mają pradziadków z Kresów, także chcieli w takich strojach na przykład występować. To, żeby miejscowe dzieci poznawały także te wydarzenia, dla mnie jako historyka to jest w sobie najważniejsze, żeby poznawały wydarzenia historyczne związane z obszarem Górnego Śląska. Więc być może takie to jest przeznaczenie śląskości w pewnym sensie. Być może. Wróćmy do kwestii polskiej prawicy, bo zaintrygowało mnie to, co powiedziałeś o tym, co może być największą przeszkodą w jakimś uzgodnieniu stanowisk, w dialogu, którego, jak mi się wydaje, nie ma między Ruchem Śląskim a polską prawicą. Wtrącę się. No. Symbolem tego, że tego dialogu nie ma, sobie tak sięgnąłem w pamięcią wstecz. Rok 2012 była taka pamiętna rozmowa organizowana przez Dziennik Zachodni pomiędzy świętej pamięci Michałem Smolorzem a redaktorem Piotrem Semką z Do Rzeczy. Taka rozmowa odbyła się 13 lat temu, czyli bardzo wyrazisty publicysta górnośląski i bardzo wyrazisty publicysta prawicowy, tak, który był krytyczny wobec tej emancypacji górnośląskiej, ale taka rozmowa się odbyła. Obecnie wydaje mi się to niemożliwe. Obecnie nawet w tym podcaście woleliście zaprosić mnie niż ściągać jakiegoś osobę, która byłaby w sposób bardzo wyrazisty kojarzona z prawicą. Co się odwlecze, to nie uciecze. Mam nadzieję, że taka rozmowa jesteś atrakcyjnym rozmówcą jako człowiek, który stoi na granicy tych dwóch światów albo łączy te dwa światy, więc to też daje ci inną perspektywę. Ja tylko wspomnę, że rozmów z Piotrem Semką odbyło się kilka. Ja też przypominam sobie co najmniej dwie, które odbyłem, raz w radio, raz to była jakaś dyskusja panelowa. Raczej jak się na Śląsku odbywa debata tożsamościowa, to są to stale te same twarze i mniej więcej zazwyczaj się zgadzają we wszystkim, a jeżeli się różnią, no to tylko kto bardziej, tak? Bo wydaje mi się, że przedstawiciele polskiej prawicy jakby w takiej debacie nie chcą już brać udziału, tak? Oni komentują niejako z zewnątrz, natomiast takiego ożywienia, które było w tej minionej dekadzie, chyba nie należy się w najbliższym czasie spodziewać. Natomiast rzeczywiście to, do czego się odniosłeś, ten taki kulturowy, ja bym nawet powiedział bardziej kulturowy niż etniczny nacjonalizm, który stał się taką tradycją polskiej prawicy i który w jakimś stopniu oczywiście też jest powielany w Ruchu Śląskim, to jest coś, co może utrudniać przynajmniej jakąkolwiek twórczą wymianę myśli. Ja sądzę, że polska prawica odwołuje się właśnie do takiej prymordialistycznej koncepcji narodu. Zasadniczo przypisałeś jej jakby to wyznanie.
może do tego właśnie kulturowego, takiego umiarkowanego prymordializmu, który zakłada, że język jest tym najważniejszym wyznacznikiem. Na marginesie można by się wyzłośliwiać, że Karol Nawrocki, będąc w Raciborzu, nie odrobił historycznej lekcji, bo pewną porażką postrzegania Górnoślązaków przez właśnie tę koncepcję, która zrównuje język z narodowością, nawet gdybyśmy uznali, że te dialekty górnośląskie, zachodniosłowiańskie to jest część języka polskiego, z tą dramatyczną porażką były wyniki plebiscytu i to właśnie powiat raciborski charakteryzował się bardzo wysokim odsetkiem ludności słowiańskojęzycznej, która zagłosowała na stronę niemiecką w roku 1921. Warto by było czasami rzeczywiście pouczyć się z historii, żeby nie wyciągać błędnych wniosków. Ale zostawmy, bo teraz interesuje nas nie to, co było ponad 100 lat temu, ale to, co może się wydarzyć. I ja mogę zgodzić się z tymi, którzy twierdzą, że takie przypisanie śląskości tylko do jednej strony sceny politycznej dla tej śląskości może być zubażające i także politycznie szkodliwe, ale właśnie ów prymordialistycznie rozumiany naród, ów kulturowy nacjonalizm, to jest coś, co wydaje mi się dla tych wzajemnych relacji prawicy i ruchu śląskiego szczególnie takim aktualnym zagrożeniem. Tym bardziej, że jakby ten sposób myślenia o narodzie się utrzymuje, tak? On jest zaskakujący trwały. On się już zupełnie rozszedł z nauką akademicką. Trudno wskazać dzisiaj ludzi akademii, którzy zajmowaliby się problemem narodu i nacjonalizmu, którzy by stali po stronie tej teorii narodu, tak, prymordialistycznej, którą wyznaje polska prawica. No ale oczywiście to nie ludzie akademii nadają ton debacie publicznej, to nie oni decydują o tym, jakie są emocje społeczne i o tym, jakie ludzie podejmują wybory polityczne. Natomiast i tu dochodzimy do momentu, w którym się mogę... Da się zacytować Bismarcka. Ach und ach sich Professor und Vaterland ist verloren. Nie mam aż tak krytycznego zdania o profesurze, ale dostrzegam z pewnością jej ograniczenia, zwłaszcza w kwestii oddziaływania na masy społeczne. Natomiast wykorzystam moment, żeby się z tobą nie zgodzić. I znowu posłużę się cytatem. Mówiliśmy tu zresztą o twoim tekście, który poświęciłeś nagrodzonemu dziełu Zbigniewa Rokity Kajś. No, rzeczywiście to odczucie, że to jest taki tekst, który dla ludzi z zewnątrz może być swoistym wprowadzeniem do śląskości. Tak? Przy okazji te opinie są dosyć powszechne. Dzisiaj żaden z głównych kierowników opinii prawicowych nie zauważył tej książki. O tym właśnie pisałeś i pozwolę sobie jakby przybliżyć to przesłanie twojego artykułu. No, w jakim stopniu polecasz to jako taki podręcznik czy przewodnik, tak, dla polskiej prawicy i niejako przeciwstawiasz to nieco prozie Szczepana Twardocha, tak, no, która oczywiście ma swoją specyfikę, a sam Szczepan Twardoch mówi o swojej śląskości w kategoriach jakiejś mistycznej wiary. No i tutaj... No, myślę, że to u niego jest pewnego rodzaju poza zapewne. No, ale pada takie sformułowanie, natomiast Zbigniew Rokita pisze co innego i komentujesz to tak: śląskość to nie jest rasa, ani doznanie mistyczne, jest otwarta i dostępna dla wszystkich, którzy chcą ją przyjąć. No i wydaje mi się, że to raczej rozumiem jako przesłanie książki Zbigniewa Rokity. Tak. Ale twój wniosek jest taki, że gdyby prawica przeczytała książkę, to bardziej byłaby skłonna, może nie tyle otwarła się, ale byłaby skłonna zrozumieć śląskie postulaty, te dążenia emancypacyjne. Ale w kontekście tego, co mówiłeś o postrzeganiu narodu, roli kultury, roli historii przez polską prawicę. Czy nie wydaje ci się, że właśnie to takie skrajnie otwarte pojmowanie śląskości może być nieakceptowalne dla wyznającej taki kulturowy ekskluzywizm polskiej prawicy? Uświadomiłem sobie też przy okazji, że należałoby wprowadzić korektę w całym naszym spotkaniu. Nie ma polskiej prawicy, są polskie prawice.
Tak samo jak nie ma jednego ruchu śląskiego, więc też oczywiście stracilibyśmy kilka godzin, gdybyśmy wybrali wszystkie dystynkcje. Dlatego zrezygnowałem z diagnozowania, tak, z opisu polskiej prawicy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest zjawisko też wewnętrznie złożone i wielonurtowe, ale możemy jakoś hierarchizować stanowiska, tak, ze względu na ich wpływ społeczny. Tak, a wracając do twojego pytania, myślę, że taka otwarta wizja śląska, śląskości, może budzić sprzeciw nie tyle nawet z prawicy, również może, ale też znowu tych najbardziej bojowych śląskich nacjonalistów, mówiąc wprost, tak? Tych, którzy rozumieją śląskość w sposób bardzo dogmatyczny, ekskluzywny, więc ci, którzy właśnie dopytują się, kto w jakim pokoleniu miał dziadków i skąd, no też przy okazji mają tutaj pewną, ich logika ma pewną rację, bo jeżeli rozumieją śląsk etnicznie, no to trzeba się bronić przed adoptowaniem śląskości przez niewłaściwe osoby. Ja osobiście, jeżeli dostrzegam osobiście na mojej skórze, jak dostrzegam jakieś postawy nietolerancji czy agresji słownej, tutaj internet do tego dostarcza dużo możliwości, to owszem, zdarzają się głosy polsko-prawicowe, ale jednak w moim osobistym doświadczeniu, no to ta agresja znowu ze strony pewnej części osób związanych z ruchem górnośląskim jest bardziej odczuwalna. Więc pytanie raczej, czy to taka wizja śląskości interesowałaby Górnoślązaków. No, tu może cię zaskoczę, powiem ci tak, że mnie nawet nie interesuje. Dlaczego? Tu nie chodzi o pewien kierunek, tylko o skalę. Jednak rozmaite grupy etniczne, narodowe, grupy, które łączy jakaś wspólna tożsamość, to można powiedzieć, że są to takie systemy względnie zamknięte. Czyli z jednej strony nie mogą być całkowicie zamknięte, bo wtedy byśmy nawet nie wiedzieli o ich istnieniu. Tak? To mogłyby być jakieś plemiona w Amazonii, które unikają jakichkolwiek kontaktów ze światem zewnętrznym, ale też nie mogą być całkowicie otwarte, bo wtedy nie mają wspólnej tożsamości. Tożsamość grupowa zawsze oznacza granicę między my a oni. I teraz oczywiście kwestia jest na ile ostro my tę granicę stawiamy. I tu się z tobą zgodzę. Na przykład te wszystkie dociekania, kto ma ile procent krwi jakiej, no one zostały już ostatecznie skompromitowane wraz z całą biologiczną koncepcją narodu. Choć oczywiście rezonują w społeczeństwie, co pokazują jasno media społecznościowe. Nie, że się skarżę, ale mi wielokrotnie już wyciągano dziadka, który pochodził z Rusi. No, zawsze dla mnie argumentem jest genetyka. Wiadomo, do czego prowadzi chów wsobny. Ale zostawmy te może niestosowne żarty. Natomiast właśnie ta koncepcja i ja u Zbyszka Rokity widzę taką inklinację dosyć niebezpieczną. Ta koncepcja takiej skrajnej otwartości grozi tym, że żadnej Lenowski Imagine, tak? No, że żadnej tożsamości górnośląskiej już nie będzie. Jest jakiś próg wejścia, tak? On w moim przekonaniu nie może być oczywiście zbyt wysoko, a już na pewno nie może być związany z cechami przyrodzonymi, ale jednak zakładam, że jako Górnoślązak przez innych Górnoślązaków może być zaakceptowany ktoś, kto choćby w jakimś stopniu partycypuje w czymś, co bym określił mianem takiej zbiorowej górnośląskiej pamięci. Tu zresztą widzę główne punkty sporne, bo sądzę, że to, co wydarzyło się na Górnym Śląsku w ostatnich dziesięcioleciach, to jest wypracowanie pewnej autonomicznej pamięci zbiorowej, górnośląskiej, która różni się od polskiej i niemieckiej i która już nie jest taka intuicyjna, w jakiś stopniu została uporządkowana. Sam wspomniałeś o tym, że pojawiła się taka górnośląska grupa inteligencji o mocnym poczuciu górnośląskiej tożsamości. No i trudno jest pogodzić tę pamięć zbiorową z tą dominującą polską.
Istnieje szereg symboli, mitów, a to jest tworzywo, z którego budowana jest każda pamięć zbiorowa tak naprawdę, które pozostają przedmiotem kontrowersji nierzadko wynikających z trochę innych systemów wartości. Więc no, spotkanie na płaszczyźnie obywatelskiej, co no, sam określiłeś jako pewną utopię, rozwiązywałoby w jakimś stopniu ten problem przy akceptacji tego odmiennego postrzegania przeszłości, no ale przeszłość rzeczywiście jest ważnym tworzywem i dla polskiej prawicy, i dla ruchu śląskiego. Jaka przeszłość? Bo jeżeli te mity konstytuujące Górnośląskość skończą się na 1965 roku, a tak to zazwyczaj wygląda, no to co dalej? No to jakby Śląsk skończył w tym momencie w takim razie, tak? To jest to mała atrakcyjna dosyć wizja. Myślę, że dla dużej części budowanie wokół poczucia krzywdy, wokół poczucia wykluczenia. Myślę, że dla dużej części młodych Górnoślązaków jest to dosyć zniechęcająca wizja. No, gdybyśmy się zastanowili nad polskimi mitami, to one sięgają jeszcze głębiej w przeszłość. No, jeżeli jako złoty wiek przywołuje się XVII-wieczną... Podam ci przykład, że polskie mity na Górnym Śląsku są młodsze jednak również, choćby mit Solidarności, tak? Wśród wielu moich tekstów zdarzył mi się także tekst związany z kopalnią Wujek, z tym, że wątek górnośląski tam, jeżeli dobrze pamiętam, mówiłem, że to było, generalnie mówiąc, Solidarność była takim pierwszym wydarzeniem w mojej diagnozie, w której Ślązacy w sposób tak względnie masowy partycypowali w historii ogólnopolskiej. Pamiętam także, że ten tekst z kolei spotkał się z bardzo nieprzyjazną krytyką Henryka Mecika, który to właściwie stwierdził, że bla bla bla, gdzieś to można znaleźć, ale też widać było, to jest, te komentarze są dostępne w internecie, więc tutaj niczego nie zdradzam, też zauważał, że ta pamięć jest monopolizowana przez środowisko Solidarności, przez polską prawicę znowu, tak? No, ale to jest jakieś wydarzenie nośne, ważne w historii Górnego Śląska, też przy okazji meteorologiczne, a jednak znacznie świeższe niż 1935 rok. To jest doświadczenie, które jest doświadczenie moich rodziców, dziadków niektórych osób, więc pod tym względem jest coś świeższego. No ale to jest jednak też nie tyle mit, co wydarzenie, które stało się mitogenne, które mamy już za sobą i to prawie 45 lat minęło, tak? 44 lata to jest dosyć sporo. Nie możemy wykluczyć, że batalia o uznanie narodowości śląskiej będzie generowała podobny mit za 10, 15 czy 20 lat. No myślę, że przepychanki legislacyjne nie są aż tak działające na wyobraźnię. Przepychanki, ale także związane z pewną mobilizacją społeczną, z pewnym konfliktem politycznym. Więc ja bym nie przekreślał tutaj szansy na nowe górnośląskie mity. Oczywiście Górnoślązacy, którzy nie osiągnęli żadnej podmiotowości po 1945 roku, mieli też inne możliwości udziału w mitogennych wydarzeniach, czy także później opowiadania pewnych historii w kategorii mitu. Jest jeszcze jeden interesujący wątek, który podniosłeś w swojej publicystyce, choć niejako na marginesie. Na stronie Klubu Jagiellońskiego, który deklaruje się jako ugrupowanie chadeckie, które przywiązane jest do katolickiej tradycji, pojawił się twój tekst i przeczytam jedno zdanie, nawet chyba fragment zdania, ale ważne. Katolicyzm na Górnym Śląsku tylko powtarza ogólnonarodową narrację i nie ma dla tożsamościowych Ślązaków żadnej oferty. Pytanie, czy powinien mieć? To jest bardzo dobre pytanie, bo czy problemem jest to, że nie ma narracji etnośląskiej, czy ma taką narrację polsko-narodową? Bo oczywiście cytując słowa apostoła, nie masz Żyda ani Greka, tak? Więc można powiedzieć, że Kościół powszechny powinien być sferą, gdzie wierni, niezależnie od tego, czy są Polakami, Niemcami, czy po prostu Górnoślązakami, powinni tę przestrzeń mieć. To jest jedna wizja. Też bywałem w różnych krajach europejskich,
mogą oceniać to tylko, że tak powiem, po zewnętrznym wyglądzie kościołów, ale tam we Włoszech, Francji czy w Niemczech nie do końca przypominam sobie, żeby w takim natężeniu były na przykład tablice upamiętniające różne wydarzenia narodowotwórcze w obrębie kościołów. Tymczasem w polskich kościołach, także w tych na Górnym Śląsku, tych tablic jest bardzo dużo. Więc pytanie, czy chcielibyśmy, żeby były tablice, które będą upamiętniać obóz na zgodzie, tak, w kościele, czy raczej chcielibyśmy, żeby w ogóle zrezygnować z takiej formy łączenia narodowości z religią. No, trzeba się pogodzić z tym, że specyfiką polskiego katolicyzmu jest właśnie pewna symbioza pomiędzy pewnym rozumieniem narodowości i katolicyzmem. Polski Kościół katolicki na Górnym Śląsku jest właśnie polskim kościołem, jest integrowany z resztą kościoła w Polsce, więc to, że nie ma takiej oddzielnej powieści dla Górnoślązaków, nie dziwi. No i też pewnie z punktu widzenia koryfeuszy takiej roli katolicyzmu na Górnym Śląsku jest to wymiar pozytywny, bo ma służyć integracji wiernych w pewnej wspólnej opowieści. W końcu po 1945 roku jednym z ważnych czynników integracji i ludności autochtonicznej, na przykład na Śląsku Opolskim tak zwanym i właśnie ludności kresowej, no, tę rolę przyjął na siebie Kościół katolicki, choćby promując kult świętej Jadwigi rozumiany jako piastowska księżna, czy też kult świętego Jacka i tak dalej. Więc tu trzeba też zaznaczyć, że no, przykładem tego, że Kościół katolicki nabył pewną ofertę dla Górnoślązaków jest Panteon Górnośląski. No tylko jest to oczywiście oferta specyficzna, nakierowana właśnie na afirmację polskości na Górnym Śląsku, co uważam jest w porządku, tak? Bo uważam, że jest okaleczeniem historii Górnego Śląska, jeżeli się wypycha spoza niej polskość. I z tych pozytywnych rzeczy, bo zapowiedziałem, że chcę jakąś pozytywną rzecz o Panteonie Górnośląskim powiedzieć, uważam, że ta przestrzeń, ta wystawa upamiętnia osoby, to jest fakt, upamiętnia osoby, które nie urodziły się na Górnym Śląsku, ale przybyły tutaj, lekarze, naukowcy, artyści i w pozytywny sposób przyłożyli się do ucieleśniania tego nowego polskiego Śląska po 1922-1945 roku. No i to jest ważne tożsamościowo dla ogromnej części mieszkańców Górnego Śląska, którzy nie mogą się legitymizować przodkami sięgającymi 200 lat wstecz, żeby poczuli się tak jak u siebie. Troszkę może rzucą nową myśl, że gdybym miał określać, jakie deklaracje składać, to raczej jestem patriotą górnośląskiego Heimatu, czyli pewnej przestrzeni, w której cała społeczność, która realnie tutaj funkcjonuje, czyli zarówno autochtoni, jak i potomkowie przyjezdnych, no jakoś muszą funkcjonować. Więc na przykład gdyby się spełniło moje marzenie, czyli żeby była jakaś nauka historii Górnego Śląska w szkole, to elementem tej historii Górnego Śląska była na przykład historia repatriantów, którzy tu przyjeżdżają i w jaki sposób się tu odnaleźli. Tak, więc może jestem bardziej patriotą Heimatu Górnośląskiego niż jakiejś śląskości rozumianej etnicznie. Myślę, że w dużym stopniu z tą konkluzją bym się zgodził i też trudno mi sobie wyobrazić opowiadanie Górnego Śląska także, na co szczerze liczę, w programach nauczania, które kiedyś na Górnym Śląsku powstaną i z których... Ale któraś tam w wersji postulatów śląskiej sztamy, to zwróciło moją uwagę, nawet się zapytam, że to miała być etniczna edukacja regionalna. Ja to brałem tak, jakby właśnie nas interesuje tylko ta etniczna część. Nie, to raczej wynikało, być może sformułowanie, którego dokładnie już nie pamiętam, było nieszczęśliwe, ale chodziło o to, że status mniejszości etnicznej daje możliwość zorganizowania czegoś w rodzaju autonomicznego systemu nauczania z własnymi programami, gdzie można opowiadać o regionie, bo w ramach obecnie scentralizowanego systemu oświaty jest to poza tą możliwością bardzo, bardzo trudne. Mimo że oczywiście pojawiają się
programy z inicjatywy lokalnych samorządów, ale rzecz jasna one są traktowane gdzieś po macoszemu jako pewien dodatek do tego, co stanowi rdzeń edukacji. Natomiast w pełni się z tobą zgodzę. Ja sobie nie wyobrażam, żeby opowiadać o Górnym Śląsku choćby bez Kilara. Tak? Tu są ludzie, którzy przybyli z zewnątrz, ci wielcy i ci, którzy wiedli, nazwijmy to, przeciętne życie, którzy ten region od wielu dziesięcioleci współtworzą i też zakładam, że gdyby Ślązacy uzyskali status mniejszości etnicznej, a wierzę w to, że prędzej czy później uzyskają i mieliby możliwość kreowania własnych programów nauczania, to te programy powinny być także zorientowane na to, by ci górnoślązacy poczuwający się do tej odrębności od Polaków i Niemców mieli możliwość zintegrowania się ze swoim otoczeniem. Zresztą cała idea Ruchu Autonomii Śląska od początku kładła nacisk na to, by współgospodarzyć w regionie, stąd jakby pierwotna była idea i wciąż to jest idea, którą głosimy, idea autonomii terytorialnej, gdzie bez względu na pochodzenie i poczucie narodowe ludzie na zasadzie obywatelskiej będą mieli możliwość kształtowania swojego wspólnego bytu. Natomiast autonomia kulturowa tych górnoślązaków, którzy poczuwają się do odrębności, to jest idea, która pojawiła się z czasem i ona jest oczywiście również ważna i w jakiejś przewidywalnej perspektywie jest to idea bardziej realna, bo dyskusja na temat wewnętrznego ustroju Rzeczpospolitej Polskiej się w zasadzie nie toczy, a jednak język regionalny leży na stole. Ale temu pewnie byśmy musieli poświęcić kolejny odcinek naszego podcastu, czego nie wykluczam i sądzę, że po naszym dzisiejszym spotkaniu także nasi widzowie i słuchacze będą odczuwali potrzebę kolejnej rozmowy, bo poruszyliśmy dzisiaj bardzo wiele wątków i niektóre zostały tylko i wyłącznie dotknięte. Myślę, że twoje wypowiedzi przyczynią się do takiego większego zrozumienia tych trudnych relacji między Ruchem Śląskim a polską prawicą, choć konkluzje nie wydały mi się jakoś szczególnie optymistyczne, ale też tego nie oczekiwałem. To jeszcze dodam ci, że myślę, że pewnie jeżeli w ogóle ten podcast zostanie zauważony, to jest wasz nowy projekt, to zapewne zostanie zauważone to, że występuje na tle tej ścianki. Taki będzie ładny obrazek dla co po niektórych mediów, czy fanpage'ów w przestrzeni internetowej, które tutaj właśnie tropią ślązakowców tak zwanych. No, ale zaprezentowałeś własne poglądy i nie zawsze były one pochlebne dla naszego środowiska, więc sądzę, że jeżeli ktoś tylko nie ograniczy się do tego pięknego obrazka, ale wsłucha się w treść naszej rozmowy, nie będzie miał wątpliwości co do tego, że Zbigniew Przybyłka jest suwerenną postacią życia publicznego na Górnym Śląsku i w ramach polskiej prawicy, z którą w jakimś stopniu się zapewne identyfikujesz. Osobiście uważam, że te etykiety prawica, lewica, liberałowie są więcej robią krzywdy niż pożytku, no ale trzeba się dostosować do tego, że ludzie się nie posługują. Jakiś język opisu rzeczywistości jest konieczny, choć pewnie nigdy nie będzie on wystarczająco precyzyjny. Zatem bardzo dziękuję ci za rozmowę. Ja też dziękuję za zaproszenie. Dziękuję Państwu za uwagę i przypominam o subskrypcjach, polubieniach filmu, reakcjach i tych, których ten odcinek podcastu zachęcił także do wsparcia nas w serwisie Patronite. Proszę pamiętać, wracamy za tydzień w poniedziałek o godzinie 18. Do zobaczenia.